Omikron tüve kiire leviku tõttu kasvab haiglate koormus. Ida-Tallinna keskhaiglas jätkatakse plaanilist ravi vaid onkoloogia osakonnas. Lääne-Tallinna keskhaiglas avati täiendav COVID-osakond üldkirurgia pinnal. Koronaviirusega haiglasse sattunute arv on viimaste nädalatega hüppeliselt tõusnud. Tallinna haiglates on kokku 282 inimest. Ida-Tallinna keskhaiglas on täna hommikuse seisuga ravil 91 COVID-patsienti. Momendi seisuga on meil siin ravitänava üksuses kaks osakonda COVID-haigetele ja meil tuleb avada siis lähipäevadel ka kolmas osakond. Kui me võtame nii, et kui haige seisund vajab haiglaravi, siis me ei saa rääkida leebusest. Eks kui haiglaravi numbrid kasvavad, siis ei saa tegu olla leebe haigusega. Valdav osa patsientidest on 60-90-aastased inimesed. Hinnanguliselt 80% haiglaravi vajajatest on vaktsineerimata. Ma kardan, et Eestis on veel üsna palju potentsiaali kahjuks selle epideemia arenguks, sellepärast, et meil need inimesi, kes ei ole vaktsineeritud, kes ei ole immuunsed, need on ikka suhteliselt palju. Neid Eestis on umbes 60 000, kellel puudub immuunne vastus selle viirusele. Vaktsineerimised jätkuvad ja kõik, kes on kas siis vaktsineerimist ei ole alustanud või need, kellel on tegemata tõhustusdoosid, palun kiirustage. Ida-Tallinna keskhaigla alustas plaanilise ravi vähendamisega juba kaks nädalat tagasi ning täna jätkatakse veel üksnes onkoloogilise raviga. Küsimus ongi selles, et kuidas leida tasakaalu, et maailmas ei ole ainult COVID, teised haiged on ka olemas. Ja kui me plaanilist ravi redutseerime ja vähendame, siis tegelikult on ju erakorralised kardioloogilised, sisehaiged, kirurgilised haiged. Me ei saa kogu haiglat teha COVID-i haiglaks, meil peab jääma ruumiga teistele haigetele. Osaliselt on oma plaanilise ravi peatanud ka Lääne-Tallinna keskhaigla. Alates eilsest töötab üldkirurgia pinnal COVID-osakond. Voodikohti veel jagub, kuid kriitiline piir ei ole kaugel. Kuri viirus ei ole puutumata jätnud ka haiglatöötajaid. 113 inimest on hetkel haiguslehel. Praktiliselt igas osakonnas võib öelda kadu olemas, et inimesi ei ole piisavas koguses selleks, et komplekteerida valvering ja selleks, et tagada efektiivselt haiglatööd. Nii et see on probleem, mis püsib juba praks kuu aega, kui mitte rohkem. See ongi see olukord, kus ei ole võimalik loota teiste kolleegide või teiste asutuste abile. Peame ise hakkama saama, kuivõrd keeruline ei oleks. Seoses Vabariigi aastapäeval toimuva paraadi ja selle ettevalmistusega on Tallinnas Vabaduse väljakul asuv koroonaennetuspunkt 23. ja 24. veebruaril suletud. Teised linna vaktsineerimispunktid on avatud ka pühade ajal. Pühade eel ja ajal töötab kolm linna koroonaennetuspunkti: Haabersti Rimis, Kristiine keskuses ja Lindakivi kultuurikeskuses. Seal saab eelbroneeringuta teha nii esimest, teist kui ka tõhustusdoosi. Kuna nakatumise näitajad on jätkuvalt väga kõrged, jätkavad kõik linna koroonaennetuspunktid tööd ka peale pühi. Tallinna bussijaama ootavad ees suured ümberkorraldused. Praeguse hoone asemele plaanitakse ehitada 7-korruseline hoone ning kogu jaam ehitatakse ümber elektribusside tarvis. Kogu maailm liigub elektriliikuvuse suunas ja ka Tallinna bussijaamal on plaan saada pealinna roheliseks ühistranspordi väravaks. Nii et õige pea hakkavad reisijaid teenindama elektribussid. Et ajaga kaasas käia ja pakkuda võimalust elektritranspordi kasutamiseks ka kaugsõiduliinidel, plaanib Tallinna bussijaam lähitulevikus välja arendada moodsa elektritranspordi taristu. Me näeme, et siin peaks olema võimalik siia saabuda, siit edasi liikuda juba elektribussidega, elektraautodega. Tulevikus oleme ennast viimas kurssi ka vesinikutehnoloogiatega, sest et infrastruktuurina või siis taristuna me peame toetama sellist tehnilist arengut. Elektribussid on hetkel pigem linnaliinide teema. Eesti pikamaaliinidel veel täna elektribusse kasutuses ei ole, kuid 5 aasta perspektiivis diisliga enam ringi ei sõideta. Juba praegu on olemas elektribusse, mis suudavad ühe laadimisega sõita 500 kilomeetrit järjest. Kui tulevad kaugliiklusele sobilikud lahendused, olgu nad siis elekter, võib-olla ka vesinik, siis me kindlasti oleme valmis neid juurutama, aga praegult tuleb veel mõni aasta kaugliikluses oodata, mis ei tähenda loomulikult seda, et infrastruktuuri planeerimisele ei peaks nendega arvesse võtma. Täna on alustatud detailplaneeringuga, mis näeb lisaks uuele elektritaristule, ette ka 7-korruselise bussijaama teenindava hoone ehitamist. Valmis ehitatakse ka parkimismaja 228 sõidukile ja lisatakse juurde busside platforme.
Tavaliselt võtavad nii suured detailplaneeringud aega umbes 7 aastat ehituseni. No meil on aasta juba kulunud peaaegu. No loodame tegelikult, et meisse suhtutakse natuke soosivamalt, sest see on ikkagi väga oluline asukoht Tallinna linna jaoks. Ja me näeme, et paremat kohta ka bussijaamale täna ei ole üldse. Kuigi Tallinna bussijaamas on ka COVID teinud omad korrektuurid, piletite müügiarv on kukkunud umbes poole võrra, siis endiselt on buss ühistranspordi vahendina populaarne ka inimeste seas. Kui tihti te busse kasutate reisimiseks? No me tulime Soome kaudu ja me siis otsustasime nüüd bussiga Tartusse sõita. Et üsna tihti. Kas bussiga saab kuidagi mugavamalt kohale või? Lähemale? Mugavamalt ja siis kui ta sõidab nii kaua, siis me saame seal magada. Minule meeldib bussiga sõita. Aga miks meeldib? No lihtsalt ongi noorusest peale. Kuidas Tallinna bussijaamaga üldse rahul olete? Ei, minule meeldib, ma olen praegu siia sööma. Ma ei tahagi kuskile restorani, ma tahan siin süüa. Tallinna bussijaam tegutseb tänapäevases asukohas aastast 1959. Viimati rekonstrueeriti bussijaama hoonet 10 aastat tagasi. Ukraina punane rist palub eestlastelt abi. Oodatakse hügieenivahendeid, tekke, patjulinasid ja muud eluks vajalikku. Tallinna taaskasutuskeskused aitavad koos punase ristiga annetusi kokku koguda. Abi on osutamas ka Eesti pagulasabi, MTÜ Mondo ja Ukraina kultuurikeskus. Eesti punane rist kogub oma kaupluses punane ristik Ukrainale humanitaarabi. Punane ristik on taaskasutuskauplus, mis pakub nii riideid kui toidunõusid. Ajutiselt on kaupluse ruumides ka abi vastuvõtmine Ukrainale. Praeguseks on juba kogunenud arvestatav kogus voodiriideid ja hügieenitarbeid. Kogume nii esemeid, hügieenitarbeid, kõik võimalike pesuvahendeid, šampoone, mähkmeid, kõik võimaliku tõesti, mis on inimestel vaja isiklikuks hügieeniks. Ja samuti voodipesu, uut voodipesu, tekke, patju, magamiskotte. Oleme tegelikult selle kogumise päris alguses veel, aga juba on meil neid esemeid kogunenud oma jagu. Kindlasti kogume märtsi lõpuni, aga kui on abivajadus jätkuv, siis sealt edasi. Abi viiakse Ukrainasse vastavalt sellele, kuidas seda koguneb. Koha peal on abistamas 3000 Ukraina punase risti töötajat ja vabatahtlikku ning 600 inimest rahvusvahelise punase risti komiteest. Ukraina kultuurikeskus koos Mondo ja Eesti pagulasabiga on toetanud ukrainlasi alates 2014. aastast. Linn ei on, aga see ei ole üks äär, aga see on päris palju kilometrit. Ja siin Ukraina sõduris seisvad siin DNR või teised ja nad tulistavad siia, minid lendavad, minni all inimesed elavad. Mõni inimesed nad lähevad ära, reisivad, vaatavad ja kelle on vaja vana inimene. Ja siis tema tule tagasi, võtab oma koera, oma kanna. Ja nad harjuvad ja see minut lendavad ikka see hirmus asjaga. Kampaania Ukraina heaks pole hetkekski vaibunud alates ajast, mil sõjategevus Ukrainas algas. Ida-Ukrainas vajab humanitaarabi hinnanguliselt 2,9 miljonit inimest. Abi saab tuua kas punase ristiku kauplusse või annetada raha Ukraina heaks kodulehel. Tallinna Liivamäe lasteaias käib üks eriline seltskond, kes ka kõige hullemaid ideid ellu viib. Nüüd on see aktiivne lasteaed saanud endale uue renoveeritud maja, mis täna avati. Tallinna Liivamäe lasteaed avati esimest korda täpselt 40 aastat tagasi. Sellest ajast oli seal uuendatud vaid soojuse pidamiseks vajalike süsteeme. Kõik muu püsis aga samasugune nagu nõukogude kriteeriumid ette nägid. Nüüd on värske ja suurem maja valmis ning lasteaiapere on esimesi nädalaid seda nautimas. Lapsed ootasid seda juba septembris saati, nii et kui nad lõpuks siia said, siis nad jooksid kõik vanad tuttavad nurgad läbi ja siis vaatasid, mis on muutunud ja loomulikult lastelt oli see kõige rohkem meeldis neile loomulikult see meie suur mägi. Liivamäe lasteaia nimi on tõesti tähenduslik, sest hoovis asuv liivakingas on laste jaoks üks kõige olulisemaid mänguelemente. Mis sulle, Sebastian, kõige rohkem siin meeldib? Mängulised repid. See meeldib kõige rohkem uues lasteaias? Kas on veel midagi? Liivamäki, kus ma saan alla lasta. Mis sulle kõige rohkem meeldib? Mängida. Ja mis sulle uue maja juures meeldib, mida enne võib-olla ei olnud? Et see on valge.
Lasteaed on eriline ka selle poolest, et selle turvalises mänguhoovis lubatakse mängida ka naabruskonna lastel. Lisaks püütakse sealsete laste loovusele kaasaidata loodusega kooskõlas. Näiteks sai avamisel näha videot, kus lapsed suvel direktori maakohas lammastega laulmas käisid. Ja mille laulme? See lasteaed on väga roheline. Ta väga palju annab lastele just selles, kuidas elada ja kasvada koos taimedega, aga ka loomadega. Ja siin ka lasteaias kasvatatakse tibusid nii sõna otseses kui ka kaudses mõttes. Uude hoonesse lisandus kaks rühma ja põnevaid uusi ruume nagu loovustuba ja draamaladu, mida innovaatiline lasteaed kasutab, et oma paljude näidendite kostüüme hoiustada. Raekoja platsi esinduskuusk on Eesti Vabariigi sünnipäevaks ehitud sinimustvalgete lintidega. Palju on Eestile 104. Sünnipäeva puhul. Rahvusvärvides lindid looklevad Raekoja platsi kuusetipust alla luues koos platsil olevate väikeste kuuskedega iluse kompositsiooni. Sinimustvalged lindid jäävad Raekoja platsi kaunistama selle nädala lõpuni.